Us sahil ch'oolejil cho'q eere ex inraarokil hermanos yalaq ta chi b'ar ok eere chi qilb'al sa' li hoonal anaqwan pe' yaal naqak'e xsahil chik leech'ool jun sut chik chiru li loq'laj q'oqyink wanko anaqwan viernes. Nink'oxla naq wankeb' li qakomon li ak yo'on wankeb' rik'in li qatransmisión b'antiox li qoyb'eninkil pe' yaal jo'kan naq sahil ch'oolejil cho'q qeere. Dios yosob'tesinq eere yalaq ta chi b'ar toheril sa' jun k'amok anaqwan. Muy buenas noches a cada uno de ustedes, mis queridos hermanos, a los que están pendiente de la transmisión que hacemos cada fin de semana, ¿verdad? Mil bendiciones a cada uno de ustedes. Estamos alegres con los del grupo acá. Vamos a cantar unas alabanzas con ustedes. Espero que todo salga bien. Si, si algo está saliendo mal, nos avisan por los comentarios. Ahí voy a estar viendo. Entonces, bendiciones a cada uno de ustedes y vamos a empezar a cantar una alabanza en Q'eqchi'. Us sahil ch'oolejil cho'q eere ok qe chi xtikib'ankil li b'ichank. Samuel Acosta, vivo Samuel, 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 Latina, Lataqua, Latraje, Latrami, Utlao Anacua, Compilos Palilio, Akemi Pamata, Samuel, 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 Latina, Lataqua, Lataje, Latrami, Manawa, Trapiki, Lispopon, Pacuayo, Resquebarecida, con raíz de la Samuel, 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 Latina, Lataqua, Lataje, Latrami, Esaquil, Esaquil, Ochapiel Jesús, Ochanula Samuel, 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 Latina, Lataqua, Lataje, Latrami, Esnabe, Chupabe, Alalbe, Cajolbe, Unele, Totajo, Sashpoko, Lepaqua, Samuel, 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 Latina, Lataqua, Lataje, Latrami. Sahil ch'oolejil cho'q eere li ch'uut mensajero de la paz. Us sahil ch'oolejil cho'q reheb' li qakomon 85 wankeb' conectado, jo'kan naq k'eemaq compartir li qatransmisión re naq li qaprograma re naq wanqeb' chi li qakomon te'xk'ul li sahil ch'oolejil cho'q reheb'. Sahil ch'oolejil cho'q re Xtyultyul, laj Federico, Arturo, X'Irma, aj James, algo así, José Humberto, Max, Luis Hernández. Sahil ch'oolejil cho'q eere naab'al li sahil qach'ool nekek'e chaq qe, jo'kan naq X'Oneida sahil ch'oolejil, Carla Choc sahil ch'oolejil cho'q ajwi' re. Ut wan chik junaq li qab'ich li oqe chixwotzb'al eerik'in. Nink'oxla naq chaab'il yoo chi elk li qa li qatransmisión teeye ajwi' chaq k'eemaq junaq lee comentario. Aj Ángel sahil ch'oolejil cho'q re. Wankeb' li nekex neke'xk'e ajwi' chaq lix comentario wan chaab'il, wan ink'a' ajwi', pero sahil ch'oolejil cho'q re li qakomon a'an yal mare naqoksi li qateléfono ahí sa' li k'anjel a'in sa' xk'ab'a' naq ya naqachap li qafoto pues mare ink'a' raj xk'ulub' roksinkil li qateléfono ahí, pero rilb'al li li qab'ix maak'a' qik'in pe' yaal jo'kan naq sahil ch'oolejil cho'q eere yalaq ta chi b'ar neke'xtaw sahil ch'oolejil cho'q re Xok de Petrona, sahil ch'oolejil cho'q aawe ut Amalia Cruz, sahil ch'oolejil laj Jorge Manuel, sahil ch'oolejil laj Charlie Charlie, Ali Estrella, sahil ch'oolejil cho'q re li qakomon. Toxik xb'ichankil jun li b'ich, b'antiox aawe Qaawa' wanko sa' komonil. Xb'aan naq sa' li kutan domingo okeb' re xk'ulb'al li confirmación li kok'al aran sa' li Iglesia Santa Rosa de Lima, aran aran Belice, Winston Creek, ut jo'kan naq toxik xb'ichankil li b'ich a'in. Chirixkil naq nachal junjunq li qasimaatan rik'in li Qaawa' wank li sacramento ut eb' li kok'al a'an oke're xk'ulb'al li loq'laj sacramento re li confirmación ut toxik xb'ichankil li b'ich a'in. B'antiox aawe Qaawa'. A'an a'in li xb'ich li qakomon naq xb'icha nink'oxla naq wan junaq chaq eeb'ich neke'ru nekepatz' chaq o naru naqawotz eerik'in. Necesita no se escucha bien volumen, por favor. Ink'a' naxk'utun chan li qakomon. A'an a'in li loq'laj b'ich naqawotz eerik'in ink'a' jwal na'el chiqu. Yooko yaj chi palto, pe yal nim chikuy qamaak. Yookeb' xpatz'b'al chaq era 100 ovejas, ma sa' q'eqchi', ma sa' kaxlan aatin, ink'a' nanaw k'a'ru. Nink'oxla naq sa' q'eqchi' tqab'icha laj re laj Ángel. Jun yoo chixpatz'al ajwi' chaq. Hola, ¿qué tal? Buenas noches. Póngame el canto católico. Qaawa' xink'ulun arin tojo' xqab'icha. Sahil ch'oolejil choq' aawe. Laj Henry Osvaldo, linda cantante. Sahil ch'oolejil choq' aawe. Laj Mauro. K'emaq compartir li qaprograma. Naq usilal, sa sa' lee ch'ool. Us a'an lix b'ich li naqawotz li qahermano li kipatz'ok chaq re ink'a' xink'e reetal xpatz'ok aj aj Gabriel pare aj Ángel sahil ch'oolejil cho'q aawe us naq toj xakil traj la b'ich re naq xawoy ajwi' mare xoosach b'ayaq yaal pero ak re sa' xk'anjel li Qaawa' Dios kawoyaq xb'eresinkil kama' xinjultika re wan li chaab'il comentario wan sahil ch'oolejil ajwi' sahil ch'oolejil chixjunil nink'e re laa'in maa'ani naqa naqak'e xwankil ka'ajwi' li wan xwankil sa' qab'een ka'ajwi' li Qaawa' yaal jo'kan naq chi sa sa' qach'ool naqawotz wiib' oxib' b'ich wan chik jun yookeb' xpatz'al ab'ix xyaab' xkux li Dios ink'a' nanaw k'a'ru b'ichulan aj k'ajo' xsahil qach'ool xook'ulun arin aj Jean sahil ch'oolejil cho'q aawe Feliz felizmente hermanos sigamos adelante amén sahil ch'oolejil cho'q re Ángela Estrella Ardilla b'ichanel aj b'ichanel li qarman bueno sahil ch'oolejil cho'q aawe kama wayi naq naqa naqayal li b'ichank ahí wech'inel li ch'ina ch'uut yaal kach'ino b'ayaq pero naqak'e chi chanchal qach'ool chi sa qach'ool naqawotz li loq'laj b'ich yaal yal kutz'aqal li qainstrumento o sea li qatoch'onel toj paal kama qaye chaq pero bueno chi sa sa qach'ool naqawotz li loq'laj b'ich. Héctor Cal, junto a ti María. Jun yo chixpatz'b'al chaq junto a ti María, k'a' wank lix lix leetrul qik'in li b'ich a'an na maak'a' moko natawliman ta qik'in pe' yaal. Taakuy tana qamaak laa'at laj Héctor Caal, sahil ch'oolejil cho'q aawe. Aj Mario Coc. K'aru li xb'ich kixpatz' chaq ink'a' nannaw. Us ma toj wan junaq ma xooraqe'. Ka'ajwi' cho'q re laj Héctor sahil ch'oolejil cho'q aawe chakuy qamaak ink'a' xooru chixb'ichankil laab'ich wi Dios naraj tinpatz' lix xleetrul te'xtaqla chaq we re naq qab'icha sa' jun xamaan. Aj Ronald sahil ch'oolejil cho'q aj Douglas sahil ch'oolejil k'a'ru laab'ich Douglas sa' toj sa' jun li kutan. Us, us. Sahil ch'oolejil cho'q mientras te'sik' li qab'ich re b'antioxink, chankeb', b'antioxi li qak'anjel. Kixye laj Tomás chi jo'kan. Kixye laj Tomás chi jo'kan re naq k'a' tkanaaq chi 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 b'enk li li yo junto a ti María yo kixpatz'. Mejor qab'icha li kixye laj Tomás chi jo'kan. Aj Douglas, por favor, hermano, ¿cuál será tu alabanza? Ya lo mandé en comentario. Te voy a escuchar pasar. Us, okay, chixb'ichankil laab'ich.